Kapan kita huktai bukuk song apa awak ngai malkum nuruk nubi mang kana oh hak nuruk kelai mabini langma somani bihik ni statement eba bihik samani kok oh hak kuwa gini bo langma sokha oro jaga wono keba tabu hapka teruk oh jaga ongkur kana bo mang ketai kursinai nubi man kana tini kura kurno tini kuriara thangpai no oh malkum motornai ang punung nanya no cini channel ibu kaktei bo kura khugya eba kura khurya tai bo bahai khlai bini mang kathei karnai abang no pulan sim punugui tongnai kabuni ta huktai bukuk song norok gerengui nai tongni belani hambai